Etia yate Holon BOC te bishi jamla hoi kena ase tel karne. Ekjon baba para tel lagaisile, tel tu chor kurise. Etu para baba para complain kurisile, etu tel laga khan para aba ki dhori kena marise. Etu Sema man ase baba tu. To ki karne marise koile tu tel chor kuri thakise. Tu tai 100 la tel, 1 liter tel lagaise, 99.66, 99.6 lagai, 96.6 lagai dise koise. To takhan para 100 mangise koise. To baba para apni khan 96.66 la ekla lagaise, 1 liter ekla lise, kila ami apni khan ke 100 dibo koi kena tai koa tu gali disele, ulta tai ke dhori kena etu baba ke thik para mar dise. Etu karne etu public khan para etia joma hoi kena etu BOC pura bon kuri kena ase aro kun man para baba ke marise etu manu ke mangi ase, public khan para na bishi adot bia hoi jai ase. Enika likhi kena ase. Sabi etu baba ase. Tai khan logo hudise moi, are etu tu 1 liter laga ase nohoi. To aro tate likha tu hoile 96.66 ase. Etu lobo lage to. Moi 97 bi dibo pare. Aro dusra bottle ani kena bi adjust kuribo bi pare. To tai khan 100 lobo koi ase na. To 100 lobo koa to etu to hoile sob public logo enika loise koile kiman lutibo Naga manu ke na. Moi kobole mon thaka tu Naga manu dhun manu. Public khan para tu namane. Etu BOC wala khan tu bishi over hoi ase na. Aji tu Holon BOC te ase hoile bi aro dusra BOC te bi enka chor kure, enka chor kure na aro bishi public khan ke bi hisab nokore na. Etu karne aji tu takhan ke sabut sikabo koi kena na. Takhan ke kina kina hoile bi lesson sikabo koi kena takhan dusra din te bi enka aro kuribo na happen kuribo, etu karne takhan etu warning dibo koi kena takhan etu kun manu para tai ke marise etu manu ke mangi ase de public khan para.